асквш 1992 август 14 Согъвым ажвгӏванд гӏалащцарахатӏ. Атенгьыз атшпы тшпы зщуз ауагӏа ажвгӏванд йгӏахъылыз акырт вертолетквала йгӏарылахысуа йалагатӏ. Уадыргӏвана сахӏатпхьадзарала акырт гвардиягьи ареспублика йгӏаталтӏ. Абараса йгӏалагатӏ ари айсра Апсны ртурых апны 1992, 1993-хауа асквшква рабашта айсра хӏва йгӏалахаз. Август 18 акыртква Согъвым ркӏытӏ, акъала апны айбащраква акӏвшатӏ. Август 20 Армавир апны Лагъь Кавказ республикаква, Ростов, Ставрополь йгьи Краснодар крайква рхъадаква тшазыркӏкӏын Апсны йыншауала ргвакъвпра рхӏватӏ. Рахӏа йбаргву аъаща йташватӏ акыртква йгӏакӏвдыршаз Тӏкъварчал абзазагӏвчва. Мызпхьадзарала цхърагӏара радзырныс рылымшауа ауагӏа швабыж гӏазаб рбатӏ, ащардагӏвгьи рхъа щтӏарцӏатӏ. Асквш 1992 адзын Лагъь Кавказ ауагӏахъаква зымгӏва райщчва уагӏахъа йырцхърагӏарныс ртшгӏащтӏырхтӏ. Айсра йпшцӏалтӏ абазаква, аурышвква, акъабардква, ачеченква, армельква, датшагьи уагӏахъа щарда. Заджвгьи хьаныкъвакӏла дгьымгылтӏ. Цӏабыргыта, акыртква рыр агалагьи рыцӏа бзита йадгалан. Ауаса Апсны гӏазхчаныс йгылыз зымгӏва ацӏабырг дара йшырчӏву рдыруан, рпсадгьыл гӏарымхчауа щтахьла йтхъаныс йшахвитым гӏаргвынгӏвуан. Асквш 1993 июнь 15, 18-ква рагӏан Москва апны мамыр щаквыргылхра йазынарху айчважвараква акӏвшитӏ, ауаса щарычӏвара гьашӏасуам. Июль ахъа угӏалагата Апсны рыр закӏы-закӏымца акытква гӏадырхвитуа йалагитӏ. Июль 27 Швача апны амамыр ангӏалра мачва ацӏарцӏитӏ, ауаса ахысра йатаркӏвах йгьашӏасуам. Адзын ахъа йцӏыхъвахауа апшӏагылраква акӏвшитӏ. Сентябрь 27 йгӏадырхвитыз Согъвым апны йаныргӏалуа йхӏаракӏу асовет атдзы ахъахь Апсны рбаракъ щтӏырхтӏ. Сентябрь 30 щтахьла йтхъахыз акыртква Апсны агӏвына йхъырцахтӏ. 413 мшкӏы йакӏвшатӏ ари ащарычӏвара. Швкӏпхьадзарала рхъа щтӏарцӏатӏ ахъачва, йшӏадзата абджьар зкӏыз ачкӏвынчва, Апсны абзазагӏвчва. Ауаса йгьымдзтӏ афырква рхъацӏара, йбзазитӏ йгӏадырхвитыз Апсны, йгӏадзынгылитӏ асабиква. Анцӏрала йгӏалахатӏ атурых ауат рхъацӏари рымчхъари. И горы в чёрном трауре, ушла я в мир иной. Прощается, печалится Абхазия со мной. Прощается, печалится Абхазия со мной. Сентябрь 30 айсра, айгӏайра, Абхазия ищти Грузия найасуаз айгӏайра йамш. Ауи хкӏьачӏвыла ауаъа йалаз, йайсыз апсуаква, абазаква, архьара уагӏахъаква зымгӏва йшалу йахьчӏва срайхӏвахӏвитӏ. Общественное движение «Абаза» рахьыла. Йа Аллахӏ, мамырра гӏанырша, тынчымгӏва нырша, бзибагӏа дырба, швабыж йгӏапсатӏ, швабыж зджьара йгӏанымхауата ргвы акъвпӏытӏ, руагӏахъа йалдзгӏатӏ. Ауаъа рхьагӏа рыцагӏвхӏшауата хӏара хвитна гӏараутӏ, йрыцагӏвхӏшитӏ хӏара ауат рхьагӏа. Йахьчӏва сызквгӏашӏасуаш ауи, ауи апш ауыс кӏьыхь йангӏащтӏыцӏ асхъан уагӏахъата йаъаз ара Лагъьи Кавказ шабгаз уагӏахъата йаъаз зымгӏва ауаъа апны йрыцыркӏтӏ, йрыцайстӏ. Ауат йрыуапӏ йахьчӏва рыхьыз сымхӏвакӏва амаль гьамамта, в алфавитном порядке, значит, гвыбгъан сзырымбаргӏатӏ аджвгьи. Агиров Альберт Мухамедович Апсуа дауан, орден Леона посмертно йгӏайырттӏ. Болатчиев Джемал Рашидович Усть-Джегута дауан, орден Леона посмертно йгӏайырттӏ. Гончаров Анатолий, город Черкесск, Джанибеков Герман, Каменномост, «За отвагу» посмертно йгӏайырттӏ. Жужуев Али Музакирович Алибердыкъва дауан, орден Леона. Куджев Мурат Алиевич, медаль «За отвагу» посмертно. Кишмахов Владимир Мухадинович, орден Леона посмертно. Кидакоев Али Мурзабекович, орден Леона посмертно. Капов Юрий Михайлович далацӏтӏ. Шхагошев Мухаммед Зулькарнаевич, орден Леона посмертно. Шидаков Исмаил Халитович, медаль «За отвагу» посмертно. Идиев Хасан Карабитович, посмертно присвоено звание Героя Абхазии. Ауи ауат йалацӏкваз ракӏвымзарквын ачкӏвынчваква щардагӏвыта ара апны айсра йалан, ауат йахьчӏва йрымштупта, ауат зымгӏвагьи срайхӏвахӏвитӏ. Ауи амщтахь йгӏайуа ауи акӏвпӏ, хӏуагӏахъа йшабгу дасу йшизлакӏьуаз апш швабыжта йацхърагӏатӏ. Кӏартӏоф пщырхӏакӏ ахӏа рызымтыз, сиздырума, шламашакв, дасу йтлакӏьуа зымгӏва азыркӏкӏын йырзыргатӏ, фачӏв рзыргатӏ, чгӏвыча рзыргатӏ, йызлахысуа ахча аларпсатӏ. Ауи апшта йахьчӏва йыхьыз сымхӏвакӏва амаль гьамам Тыква Азамат. Йымлыкв дгьамайгьдзатӏ, йымаз дгьамайгьдзатӏ. Ауи ачкӏвын швабыжта зджьара йгӏанымхауата дацхърагӏатӏ. Ауи йыхьыз йахьчӏва хӏхъаштылра гьатахъым. Арахьгьычӏв Кӏьылба Мухӏамад арапхъа дгылата хӏычкӏвынчва фырта йайсытӏ, хъацӏара рылата йайсытӏ.